La sueur de Taroa. Au début était l'œuf qui flottait dans l'immensité infinie, noire et déserte. Aussi incroyable que cela paraisse, il n'y avait au centre de l'univers que cet œuf pâle et rien d'autre. Le temps passa, incommensurable. Puis l'œuf sembla se recroqueviller et soudain, sans raison apparente, il éclata. Cela ne fit aucun bruit dans l'espace, à peine le souffle d'une vive lumière, et Taroa apparut parmi les débris éparpillés de coquilles. Taroa, le maître sacré, le créateur de toutes choses. Il se déplia lentement et emplit le ciel de son corps avec 1000 précautions, comme étonné de se retrouver là. Il contempla l'univers autour de lui et il vit qu'il n'y avait rien, ni lumière, ni vent, ni montagne, ni arbre, toute chose qu'il avait dans l'esprit, car ses rêves étaient immenses. D'abord, avec quelques petits débris de la coquille, il créa la foule des étoiles qu'il jeta dans le ciel comme 1000 étincelles. D'un autre, il fit le soleil. Puis, pétrissant dans ses mains musclées le plus gros des débris, il en fit une boule, la terre qu'il déposa à ses pieds, la réchauffant de son souffle puissant. La boule s'enfla jusqu'à devenir pareille à un énorme fruit de pierre et de feu. Alors, Taroa se mit à l'œuvre, sans relâche, pendant un temps qui parut une éternité. Il leva les plus hautes montagnes, façonna les arbres, inventa le vent qui court sur le sable des dunes, modela les hommes, les animaux, les plantes qui serpentent sous la terre. Il fabriqua les volcans et leurs cœurs de lave, les nuages qui jouent avec le soleil, l'orage menaçant et la foudre, le bleu du ciel et la neige blême. Il creusa des ravins profonds, des parois vertigineuses. Et lorsqu'il s'arrêta, hagard, éreinté, il crut avoir épuisé ses rêves. Il s'agenouilla sur le sol de pierre pour reprendre son souffle, et de son front luisant, de ses bras, de son ventre, coulèrent quelques gouttes de sueur. Elles roulèrent sur les pentes des montagnes, énormes, tumultueuses, et achevèrent d'un coup le fabuleux travail qu'il venait d'accomplir. La sueur de Taroa était devenue l'eau de la mer sans laquelle nul monde ne peut vivre, la mer où courent les bateaux, où le corail croît et rougit, où l'espadon virevolte, la mer qui recouvrit presque entièrement la terre, remplissant les abîmes, les gorges, les ravins. La mer que Taroa avait oubliée.